wharoalo ila wafionga le taitaifono. Lau tau wha malanga whalupe. Ia o le taimini nei o lau tātanga. Ia a maea. Ia o na soho lea ma le tātou pese wawe. A maea. Ia o na fau mai lei tua. O le mātou ainga. Ia maea le tautanga tau wha ia malanga. So o le tātou pese wawe. So mai ai lei tua ma le mātou ainga. Ma le nganga wharoalo whaatai. Tai sasa ye faya si komarta tala Amerika pa Thailand le ole si foai ya ole kalenga ya matapula male ainga o wa ule nei o tonga ngai o kam koleti Waya foai mai ai se lauta la Amerika ya wale fa mo nei po fa Thailand nei o le si foai ya ole sunga ya afa missionary ya mai Amerika lava yuka ya wana le mai mo wa nei o tonga ngai koleti ya waya poa ile baru 10 tala Amerika ya wale pa mo nei po fa Thailand nei Thailand ma ya olela ta mai se tato se va velea ona ta pena mai ai le tu ole mata usala ya o tonga ngai o kam korek ya tato ai nga mai sama tenei ele to tau fa iloa ma tau sala leo le alo tu ya angale le mai malo fa mai ya manuia nei po
Ya ala inu ese ya wanga le mai mo tonga ngai o kale nei ya makore mai Utah ya Amerika wa ya foa mai ai le se lauta la Amerika pa Thailand le nei ole si foa ya ole kale ngai ya matapula male ainga mo wa ule nei o tonga ngai o ka makore Waya fuai mayai se lauta la Amerika ya wale pa mo nei po pa Thailand le nei o le si fuai ya ole sunga ya afa missionary ya ai Amerika lawa Utah ya wanga le mai mo wa ule le tonga ngai kolek ya waya poa ile valu skulu tala Amerika ya wale pa mo boy nei po pa Thailand nei Thailand mau ya ulela ta mai se tato que se va velea ona ta pena mai ai nei tu le matausala le matausala ona ta ole sunga ya tapu para kono ya pau tolo ya mole afionga le ti akono markino makolopa wa le mayai e lua se lauta la pa Thailand le ole taimere le ya Sauli mai loa le tau sala le talenga le noa mkua ya walo na pa mo boi na to ya na pa kutea ya aloma ya walo kala no tap
lo fa tai si me ko fi pasao ya la elima spurtala fa leo ne pia Palava au fafowina masatuala au kilani New Zealand porque akono ya martino martua ya kolopa elima se lauta la patai ole fioga ya tonga nga e palsi imale martua ya siriai mo tonga nga e oka koreki elua se lauta la patai de lo oh chansi bai Australia mo tonga nga e oka ma koreki elima se lauta la pa usungu ola ainga ola fionga ya martino ola fionga ki akono martua se lauta la Australia pa tailanga lele o tumetai ya Maria Mika mai moa mo fare upolu aloi presauma se lauta la sila tawolofa norti akono martino martua elima spurtala o le talenga ya polafioga ya soitusi mo fifa mate elima spurtala patai la fionga ya aloi ofisa ya mo aloi oka elima spurtala patai aloi o le ole sunga le teu tupe ale mato tanga luenga tamaitai ya le maratalenga ya Pipi Paulo mo la fionga ya Patele Justin Paulo elima spurtala patai maau o Paulo mame mo la fionga ya Patele langa elima spurtala patai o me lava ma Paulo ya mo ya kono te filo mar fartua lima spurtala le talenga ya le utongilui mo tonga ngai oka e lua spurtala patai la ngai ano fale mo suku matustala e lua spurtala patai Pipi Paulo mame mo kiamarti akono martino makolopa e lua se lauta la patai la ngai la fionga ele liti akono te filo ma martua ya apolo mo liti akono martino martua ya kolopa se lauta la patai la ngai akono te filo apolo mo Justin se lauta la patai la lopa o tonga na tai ma martua ya Uriana mole kalesia isamata elima spurtala patai o kia wata mai ngatai vai mole tia kono martino martua ya kolopa tasi se lauta la patai Priscilla Vitoai mai Brisbane Australia Motustala tasi se lauta la patai kelele angalelei patai le rofa ya le tai ya ona asau tato festival ya ona sauni mai ai le tua ya mai al tato
mo le fionga le o le ya faafetai le foga le kakou mou sa makou vangoa ya ai ia le magaku o le au le koi a le ia le maau sofia pou ke faakuapu lea foi le maai pikia ua paia faalaga makauliga ia fiafi leaga o kapuiko ma o vavau e komau auā le paega ma le afioga gei vaeaku a maoka ma kupua foi e le ililigei ai ngalilua ngai upu ia o ke fia kaukala i ngei a fiafi ma le whaafikai ma le whaamalo whaafikai lau fionga ki a kongo sili ma le whalitua kusai foi ma ngei whaamai mai o le ele a koase ni ngai maasingo kanunga whaufale le mauka kapua i o le kua ia e peikai o le foi o kai whaakingo le ngei whaamai nana le mo le whaafikai ke le whaafikai kako e kare sini sa maka e ko ngau ia au ko whaia mea sini mo le li nana le mo le whaafikai ke le a o ngaruenga ke le whapenge e le whaia nkanga ka para ai maloko vai vai ai whaafikai lo ko mangaku i le kua le waafu ai nge ia fiafi malau ko sa linga waafu ala langa sa mako whamakalanga fai mako whaka umodo le fia aku le fionga ia pākere teste o le kamapure o le kako makanga duenga ia e mose foi le fionga ia pākere langa o roa inga o le sa kako mafuka mai li kele o kausanga whaakingo a kako ngaluenga wanma o kakapuai e ui ao Tapua i Filipo Baptai malo le sasa malo fo le papifia Baptai la ofiongai le ole ti akono mal fortua e luas fu tala Baptai la ngalei ole Rika mo la fionga ya leo kake vanga elimas putala elimas putala pataria un pasawa pasabalu antelea porque akono mal fortua limas putala Baptai le angalelei, baptai le lo. O hele mete. Mo le pionga le ti akono mal fortua ya Martino. Elimas purutala. O le suma ya topita. Leota, mo le ti akono malon fortua ya kolopa. Elimas purutala. O a que nese whaalolou o la inga o le elimas purutala o le sunga ya toitu mo la fionga ya leo tate vanga e luas purutala o fo ai umaya tawala mai la fionga le liti akono ma paltua ya wala auto sila ma auto mai moa
langa o le Filipino le tamaloa le ma te tua tu i fa le malmalam o le afionga ia tupuola mo le ti akono mo le falitua e lua su tala pa tai langa le lei mo le sunga ia lata i sileti mo le afionga le ti akono ia maltino mo le falitua e lua su tala e sunga ia na web mo la fionga ia maltino le fionga ti akono mo le falitua ia whawhikai le whonga o kākou pō mausa mako vangoa. Mako o e uia fonga mo le whawhipi al nea piaf. Ia e malawatu i lau fionga le tupe o tātou kasipia. Ia lau fionga tonga ngae mo le palitua. Ia o lau lua taimi lea. Anga i mai loa wale lua sasanga le nea piaf. Ya lau fionga pakele ya wa foi Parunya ka tu fia ya kalau amai ale kasangale fionga ya pakele mo le tau aingo ta tu wa ya leona toi avatu ia e wanga le mai ia wale tatou whamon nei a fiaf o tarenga ia malanga mari i tale
i Australia mo le tofa ia malanga wharupe tasi se lauta la Australia whaftai o le talenga i le ngam tua ia tu te aparaniko mai susenga o le karesia i samata tasi le afe ta la whaftai le angalelei o Prisma wala ola ainga mo le tofa ia fosiu e lima sfutara kai o Noela aloi presauma mo aloi ma pertua ia paripolu e lima se lautara kai o matai alolina mose porque a kono ma pertua e tolu se lautara kai o le sunga ia manase ma le tamatai ia le waya mai si utu morti a kono ma pertua ia matino ma lua se lauta la kai o le tofa ia sue solofa mo le kalesia e lua se lauta la kai soe wa mo tuite amaka e tasi se lauta la whaftai ia alo menore tato taurunga ia wa foi le whai unga o le tato whamoe moe leia whia a maea ia o nau tukunga foi lea ma ulanga foi o le ma au leia whia ia se wha uma foi ngā ruenga le laulau ia o na tō whafonga le iai ia e aro mea le tato taurunga ia wale whainga o le tātou poku ia para nganga wharoalo whaftai
lisi lea wale ma au ma le